Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ азмӕ бюджетыл дзырдтой хицауады ӕмбырды. Бӕрнон кусджытӕ ныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады къабазӕн ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Ныр субсидитӕ райсӕн уыдзӕн хъӕууонхӕдзарадон кооперациты минӕвӕрттӕн. Уый тыххӕй бакусдзысты сӕрмагонд программӕйыл. Бӕстондӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Республикӕйы сӕргълӕууӕг профилон министрадтӕй ӕрдомдта социалон-экономикон фарстатыл кусгӕйӕ ӕнтыстджындӕрӕй архайын. Дзуапдӕттӕг кусджытӕй, сӕрмагондӕй та хицауады уӕнгтӕй аразгӕ у адӕмы царды уавӕр. Прежде чем должностное лицо соответствующий доклад проводило и озвучивало проблему, да, сначала посмотрел. Вот если мы с такой позиции будем работать, эффект будет. Бӕрнон кусджытӕ ӕрдзырдтой фидӕны цалдӕр азмӕ бюджетыл. Кӕд ӕмӕ коронавирусы инфекци абухы, уӕддӕр хицауадӕн бантыст бюджеты хъалонимӕ ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгтӕ баххӕст кӕнын. Фидӕны фӕнд кӕнынц республикӕйы хъалонисӕн авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Аразын хъӕуы ног куыстуӕттӕ ӕмӕ хӕдзарадтӕ, цӕмӕй куысты ног бынӕттӕ фӕзына. Ахсджиаг у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ ӕмӕ спортмӕ ӕмбӕлгӕ ӕргом аздахын. Социалон къабазы лыггӕнинаг фарстатӕн 2000 дыккӕгӕм азы рахай кӕндзысты 26 миллиард сомӕй фылдӕр. Конечно, документ будет еще корректироваться у нас. Я хотел бы, чтобы все решения принимали взвешенно и так же, как и предложения вносились. Самое главное, основа социально ориентированный бюджет был у нас и был принят уже, наверное, в окончательном виде. Ӕмбырды дзырдтой спорты фарстатыл. Цӕгат Ирыстон райсдзӕн аппаратон-программон комплекс. Йе руаджы хуыздӕр сбӕрӕг кӕнӕн уыдзӕн спортсменты физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ буары хъӕндзинӕдтӕ. Уый радзырдта Санаты Аидӕ. Аппаратно-программный комплекс для скрининговой оценки организма позволяет определить физические качества спортсменов и его предрасположенность к спортивной ориентации. В 2021 году Минспорт РЦИ-Алания предусматривается один программный комплекс. 11 милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты фӕсивӕдон паддзахадон политикӕйы рӕзтӕн. Ныхас цӕуы материалон-техникон бындурыл. 27 милуан сомӕй фылдӕр та рауӕлдай кӕндзысты экономикон ӕгъдауӕй ӕнтыстджын ӕмӕ суинаг фӕсивӕды курдиат раргом кӕнынӕн. Комитет по делам молодежи является одним из исполнителей в республике федерального проекта «Социальная активность» национального проекта образования госпрограммы Российской Федерации развития образования, который направлен на создание условий для развития поддержки добровольчества, а также эффективной реализации молодежи, в том числе развития инфраструктуры. Ног хуызы ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕ. Хоры мыггаджы куыст чи кӕны, уыцы фермертӕн ратдзысты субсидитӕ. Уыдонӕй зӕххы кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн хӕрдзтӕ бафидын, сӕ продукци уӕйгӕнгӕ исты къуылымпыдзинӕдтӕ куы ййафой, уӕд. Дзуапдӕттӕг министрады кусынц хъӕууон кооперацийы сӕрмагонд системӕ саразыныл. Это новый вид поддержки первый раз. Раньше мы поддерживали в виде гектарной поддержки, сейчас оставили и под гектарную, и за тонну реализованной продукции. Планируем объем финансирования 175 миллионов, из них всего 1 758 – это за счет республиканских средств. Хицауады ӕмбырды ма фӕнысан кодтой кадрон ивддзинӕдтӕ дӕр. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.